Comunidad di Aruba, mi nomber ta Maybelline Kock di Departamento Recurso Humano. Nos resort, Iberostar Grand Aruba, conhuntamente cu Departamento Progreso Laboral DPL, ta organisando un job fair 11 y 12 di januari 2024, cuminsando 9 di mainta pa 3 or di atardi na DPL Oranjestad. Nos hotel ta comprometi pa brinda miembronan di nos ekipo beneficio excepcional, crea un ambiente di trabou positivo y ofrece oportunidad pa desaroyo profesional den e compania. Pa esnan interesa pa forma parti di e ekipo di Iberostar Grand Aruba, nos tin e siguiente vacaturanan cu ta habri cu bo por aplica. Pa e departamento di housekeeping nos tin diferente posicion manera housekeeping manager, housekeeping supervisor, room attendant, houseman. Pa e departamento di guest service nos tin guest relation agent, front desk agent, telephone operators. Pa e departamento di F&B nos tin restaurant manager, restaurant supervisor, waiters, bartenders. Pa cushina nos tin chefs, cook helpers, stewards. Pa departamento di maintenance nos tin diferente posicion manera carpenter, painter, general maintenance person. Pa departamento di nos health club nos tin spa attendant, health club attendant, fitness instructors. Pa departamento di finance, nos tin accounting manager, account receivable, accounts payable. Pa departamento di finance, nos tin accounting manager, account receivable, accounts payable y mucho mas. Si bo ta un persona cu experiencia den industria of un persona cu pasion pa hospitalidad, nos tin oportunidad laboral pa bo. Awor mi ta pasa palabra pa Richinel Stamper di DPL. Mi nomber ta Richinel Stamper, Recurso Humano y PR di Departamento di Progreso Laboral. Pa nos ta mas cu un placer pa traha hunto cu Ibero den e tremendo iniciativa aki, caminda cu nos lo forma parti tambe di Job Fair cu lo tuma luga na januari 2024. Pa nos, esaki ta forma parti di meta principal di DPL, caminda cu nos semper ta para pa aloca nos hendenan local na pia di trabou y nos ta mira esaki sigur como un oportunidad hopi grandi caminda cu nos por bay aloca hopi di hendenan local cu ta buscando un trabou na e momento aki. P'esey tambe nos kier haci un yamado na tur hende cu ta buscando un trabou, tur hende cu ta bishitando DPL caba na e momentonan aki, tuma bon nota di informacion cu ta pidi pa e job fair, entre otro, prepara di adelanta bo CV, acudi riba e dia aki tambe cu bo CV, pasobra lo tin oportunidad pa bo aki durante di e job fair. Ibero tambe lo ta presente durante di e job fair aki, manera mi a bisa, nos trahando hunto y hunto nos kier cu nos por bay yuda aloca hopi hende riba nos mercado laboral. Mi nomber ta Gislaine de Wind Kamerling, di Departamento di Mercadeo. Importante pa menciona, esnan cu no tin suficiente experiencia ainda, Iberostar tin su team cu lo ofrece tur e training necesario. Nos ta invita e comunidad di Aruba cordialmente na nos job fair, cu lo tuma luga januari 11, 12, 2024, na DPL Oranjestad entre 9 or pa 3 or di atardi. Corda bo trece bo CV y bo ID pa aplica. Y nos ta warda bo pa ser conoci cu bo y pa ofrece un carera laboral nobo. E job fair aki ta pa tur esnan cu ta buscando un trabou. Hasta esnan cu kisas no tin mucho experiencia ainda den industria hotelero of industria di horeca. E job fair aki ta ideal pa tur hende. Pues, bin un rato, pasa aki na DPL, haya mas informacion di funcion cu lo tin habri na comienso di opening di hotel aki y nos lo tin tur informacion disponibel pa bo di vacaturanan, di kico e trabou ta encera, lo tin hende di Ibero aki nan pa splica bo tur e parti aki. Kisas esaki ta un oportunidad pa bo tambe desaroya y haci un carera den sector hotelero.